Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe meinta djaweps dia 30 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, pero tambe señora Zita Jesus-Leito kende ta Minister di Trafiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Pero manera semper tambe nos tin un rekuento di parti di punto di bista médiko, señor òf dòkter Izzy Gerstenbluth ke lo duna un rekuento di lokual ta e último akontesimentunan. P'esaki mi ta pasa palabra pa dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Sí, bon dia meneer Figueroa, masha danki, bon dia shownan tur. Atrobe e datosnan promé nos in the meantime a test 351 persona na Kòrsou na tur. Nos tin 137 hende hòmber ku a test, 214 hende muhé. Ketu bai nos ta riba 16 hende ku a test positivo, esta 13 tambe di nan a rekuperá, unu manera ta konosí lastimamente a fayesé, unu ta den hospital, unu ta isolá na kas ainda, anto esei ta wòrdu monitoriá na kas. Verder nos tin 13 hende ku lokual nos ta yama nos ta monitoriá nan aktivamente. Anto nos tin 24 hende den travel related karantena, esei ta hende ku a drenta nos pais despues ku a sera e pais, e fronteranan. Anto ademas di esei di e mariniernan ku a bin tambe nan ta wòrdu tene na karantena, ta 30 i piko di nan, anto nan tambe ta wòrdu monitoriá diariamente. Nos ta ainda na 16, mi tin ku bolbe ripití esei ke men di ku atrobe ta wòrdu bevestig ku e transmishon riba nos isla ta abou. Esei ta yuda nos guia e siguiente pasnan ku poko poko nos ta yegando e kaminda ku bo por relahá mas medida, anto asta kita na dado momento e lockdown, pero esei lo anunsiá tur e medidanan ei, anto e pasonan ku ta wòrdu tumá dor di minister president. Anto kon ke men, pero e e e underlying thought ta ku ta bayendo bon ke tu bai, anto nos ta midi. Kon nos ta midi? Laga mi laga mi purba bisa algo over di esei, anto nos tin un par di gráfiko, pasobra mi tin ku aklará algun kos, pasobra aparentemente esei a wòrdu mal entendí ayera ora mi a bisa algo over di e midimentu di moveshon a base di señalnan. Pa ta bon kla, señora, shownan tur, e e e señalnan no ta herleidbaar na ningun individuo. Ke men no ta asina ku nos ta pidi pa informashon individual di kada ken na Kòrsou. E informashon ku nos ta haña ta siñalnan di moveshon di e GPS, ku bo no por leid bèk na hende. Bo no por leid bèk na niun hende. Pa mi ta bon kla over di esei. Ni UTS, ni Digicel, ni BTP no ta duna niun informashon individual di niun hende pa niun gobièrnu. Ni gobièrnu no ta puntra niun informashon individual di niun hende tampoko. Ke no por wak app, no por sa ta ken tabata unda, no por sa si Ezzy tabata na bar X anto el a move bai Djosa unda, bo no por. Ni nos ke, ni no nos no ta hasié. Lokual nos ta wak ta moveshonnan siñalnan aglomerá. Ke men di ikonnan general pa por yuda nos na unda e moveshonnan mas prinsipal ta riba e isla, anto nan ta un riba un nivel general aglomerá ku bo no por guia bèk na un persona individualmente. No ta posibel. Nan no ta duna esei ni nos ke esei tampoko. Laga esei ta bon kla. Nos ta mantené ordennan di privasidat di hende. Nos no ta bai vrut den hende nan bida, nos no sa ta ken ni na unda. Asta tin filter pa por si acaso si bo ta kere bo ta tiki hende so tin como nan por trace bo bek, tin un filter cu si ta menos di 15 señal nan no ta raporta esey tampoco, anto esey no ta wordo tuma den henter e analise tampoco. Ke men ta bai over di analisisnan global. Anto pakico esey ta importante? Pa nos tin un idea na unda movecionnan a cambia en general riba e isla. Pa e ora ei, si lo bin infekshon un siman òf dos siman despues ku ta dentro di e periodo di inkubashon ku bo por trese bèk na sierto medidanan ku gobièrnu a tuma si òf nò. Anto tambe pa bo por plania pa futuro. Si, kòrda bon mi a papia diferente bia over di e olanan. Anto e olanan ke men di bo tin ku tene kuenta ku dje ku kuné ku ora habri e pais atrobe òf si tòg ta tin pockets manera mi a splika anteriormente ku e ora ei ta posibel ku gin gruponan ku tòg ta infektá otro ku e ta subi bai. Bo ke evitá pa bo mester tuma e mesun medidanan stringente ku nos a tuma awor aki. Bo por usa e datosnan ku nos ta haña pa yuda dirigí bo kiko ta e medirnan na unda ta mas faktibel pa bo hasi sierto konan sin ku e mester tin e mesun embergadura ku e ta tin e bia aki. Kimen bo ta usa e datosnan ei pa lo futuro tambe pa yuda bo plania kiko ta mihó kursonan ku bo por tuma pa tuma medirnan ku ta sabí pa ta hasi ku bo tòg tin bon efekto sin ku bo por tin e embergadura ku nos ta tin e bia aki. Awor, djis pa duna un ehèmpel, mi no sa si ta posibel pa wak e plachinan pa mustra hende over di kiko mi ta papiando presis. Ta posibel? No ta posibel? Ata nan ei. Esei ta unu ku kasi bon ta bin kla di dje ta kiko ta. Pero e esaki ta duna bo e parti kuminsamentu riba e plachi bo ta bo nos por mira en todo kaso ki ta e fechanan ku a hasi ku a tuma medida pa sera frontera, kua fecha nos a tuma pa pa sera skolnan, kua ta e fechanan ku a hasi sera frontera Tambe pa otro paisnan ku no ta Europa, kua ta e fecha ku nos ta tuma pa sera pa sera frontera pa tur hende, inkluso hende ku tabata ingezeten, ets kua ta e fecha ku a tuma e medida di toke de keda, kua ta e fecha ku a tuma e medida di keda bo kas. Tur eseinan ta planeá riba e graf aki, bo ta mira diferente kolor, ta wak sierto barionan, sierto lugánan kaminda bo ta mira. Kuantu ta e aglomerashon di hende. Anto lokual bo ta mira, bo ta mira ku e kurve ta bai abou, behalve pa esun korá. Esun korá ta un bario pa duna bo e idea ku enanan ainda tin hopi señalnan ta bin relativamente, pero dikon? No pasobra hende ta move òf bai bin hopi, pero pasobra e ta un un área residenshal, kaminda hende ta biba. Ke men bo ta mira si ku el a baha for di e baseline For di e strepi meimei, esei ta e bo baseline di promé ku tur e medidanan ei, anto na esun korá ku ta awor ki, por ehèmpel, a tuma esei San Miguel, bo ta mira ku el a baha ku un sierto porsentahe, ku ta 40% òf whatever, 50% mas o ménos, pero esei no ta algu abnormal, esei pasobra juist hende ta keda nan kas ke men e siñalnan di tur hende den e bario bo ta keda riba e nivel di hendenan ku te enanan. Lokual a wòrdu filtra afó ta otro hende ku ta bai bin den e bario, esei a baha. Bo ta wak otro lugánan na Kòrsou, esei ta e otro kolornan, blou ku hel ku bèrdè, eseinan ta áreanan kaminda hopi hende sa bai, por ehèmpel airport. Por ehèmpel Jan Thiel ku ta un uitgangsgelegenheid. Hende kaminda hopi hende ta sali bai kome, bai djòdjò, bai tin fiesta, tipo di konan ei. Si nos wak eseinan, eseinan si a redusí hopi, kasi 80 òf te 90% tin bia. Anto esei bo ta midi e efektonan kaminda ménos movishon a tuma lugá, kaminda tin ménos hende, eigentlik no movishon pero ménos siñalnan ta bin for di e lugánan ei. Si mi por wak e siguiente, pasobra esei ta bisa algu over di moveshonnan general, ke esei ta e tipo di datosnan general ku nos ta haña. E no ta, bo no por, mi no por bisa ta ken. Esei no ta interesá nos tampoko. Bo ta bisa gewoon a base di e señalnan ku anto bo ta tuma e Toranan mas den e bisinidat pa bo bisa pa bo por aklará di unda e ta anto na unda e moveshon a tuma lugá. E plachi aki ta bisa bo algu over di moveshon, di hende ku ta move di un lugá pa otro kuantu moveshon ta tin. Anto bo ta mira despues di e medidanan ku e moveshon ta baha te ku e ta yega un baseline nobo di alrededor di ongeveer 50, 60% ménos ku e tabata promé. Anto dikon no kompletamente na sero? Pasobra bo ta bisa bon a lockdown, dikon no na sero? Kòrda bon ku nos a laga sierto kos for kuminsamentu sigui bai. Konnan urgente, konnan ku ta tin mester, hendenan ku a haña permit pa sali tòg, pa konan ku ta nesesario, urgente, médiko, etsetera, polis, brandweer, etsetera, e grupo ei. Anto tambe plachi di dia, ke men di tin un sierto nivel di moveshon, pero e no ta manera e ta ta promé. Anto ku esei nos ta bisa, ta opvio ku na Kòrsou nos a tene nos mes. Hopi bon na e instrukshonnan ku gobièrnu a duna, pero e tipo di informashon aki ta dos so mi ta mustra awor aki, pero e tipo di informashonnan aki nos por usa pa pa konopá na si ta bin infekshonnan, si e insidensia, ke men kantidat nobo di infekshonnan ta subi despues, nos por wak si nos por link nan na sierto medida ku nos a tuma den tempu. Bon, esei ta ehèmpelnan di kon nos ta usa. Trouwens, e datosnan aki, e ta bin di un kompania, awor mi ta bai bisa e nòmber rubes, pero mi kier sa nan yama Flowminder, nan ta un third party, nan ta non-profit, anto nan tin un open access website, ke men bo por wak riba e site, bo por bai, bo por buska tur e datosnan, bo ta mira ku bo no por bai bèk na niun kaso individual. Esei nunka no tabata intenshon, atrobe mi ta ripití, esei Fo'i kuminsamentu, UTS, Digicel, BTP i nos mes a bisa nos no ke niun datos ku bo por link back na ken ku ta. Si nan no ta duna, nos no ta haña, nos no ta pidi tampoko, ni e third party ku ta hasi tur e análisis pa nos tampoko no ta duna. Anto bo por busk'é riba e website, no ta Big Brother is watching anybody. Ke men ta usa e datosnan ei pa guia nos i tambe pa guia nos den futuro pa hasié mas posibel pa nos pa tuma akshonnan mas gericht i ménos ku ménos embergadura pa nos propio populashon. Mi ke tene na esaki, anto te un otro oportunidat. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth. I pa elaborá mayormente riba loke ta de-eskalashon, nos ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister, señor Rhuggenaath. Señor Minister. Danki, un felis meinta, miembronan di prensa, pueblo ku ta siguindo. Kontentu di ta ku boso. I mi kier a tuma e oportunidat aki tambe pa gradisí tur esnan ku a manda pidi mi pronto rekuperashon. Pero nos t'ei i tambe pa esnan ku tabata preokupá ku Dòkter Ezi a tuma over gobernashon, esei no ta e kaso. Sigur sigur nos ta sigui traha huntu i ta un tim ta guiando henter e proseso aki di manehá e krísis i awor aki e proseso di de-eskalashon aden. Mi kier a tuma e oportunidat aki tambe komo Minister President I bo por bisa esun ku tin e privilegio di por liderá henter e trayekto aki, un apresio di kurason pa tur e ámtenarnan. Esnan ku ta ku nos aki, pero tur esnan ku a bini ta traha dia den dia afó, den anochi, den wikènt, pa sostené nos den henter e trayekto aki. Ta bon pa menshoná nan tambe públikamente, mustrando ku Kòrsou ta grandi, nos gobièrnu ta funshoná i ku nos por en bèrdat ta gradesido pa nos sirbidónan públiko ku a sostené nos den e trayekto aki. I pa e tópiko di awe nos ke papia eigenlik riba e kaminda ku nos a bin ta kana i apesar di a logra hopi, ainda falta. Pero poko poko nos ta yega. Nos pais a konosé un asina yamá normal nobo, den un realidat nobo, i nos ta konsiente ku e medidanan ku a tuma, e toke de keda, e plachi di dia i keda kas, ta ferfelu. El a kousa asta doló, pero tiki tiki nos a i nos ta bai sigui deeskalá pa asina ei nos sigui habri i logra mas. Kòrsou ta deeskalando su medidanan tiki tiki pasobra nos a kana dilanti pa lokual ta e medidanan ku nos a tuma. Nos a tuma medidanan na tempu, bon ekilibrá, bon fundá i mi ta kere esei tambe ta e éksito ku nos por ta orguyoso di dje awe. Naturalmente nos tambe i tur hende ke yega un ritmo normal bek. Nos ke pa hende bai traha bek. Pero nos mester hasi esaki si na un manera responsabel pa aweró nos no haña nos konfrontá ku un bo por bisa un gòlpi di nobo di e coronavirus aki. Manera nos a mira den otro paisnan kaminda ta papiando di second wave i third wave i asta e parti históriko ku Dòkter Izzy a mustra nos poko tempu pasá ei di e Spanish flu na Sint Louis i Philadelphia kaminda Sint Louis a tuma su pasonan na tempu pero ora nan a habri nan a haña nan ku un segunde golpa bo por bisa di e virus e tempu ei. Nos mester siña for di pasado i tuma nos pasonan sigur. Pa lokual ta enunsionan importante di awe, mi kier a anunsiá e siguiente fase di deseskalashon ku lo tuma lugá for di kuater di mei próksimo. Esaki tòg na mi kuminsá ku un anunsio mas general ku ta trata e pasonan ku nos ta tumando den kuadro di deeskalashon. Un bia mas, pa duna nos ekonomia mas impulso, mester sigui ku e deskalashon, pero si esaki no kana bon, lo hala esaki bèk p'e motibunan ku mi a splika. Hasi entrega ta nifiká bestèl online i na telefon. Semper mester keda den tur sirkunstansia apliká e reglanan di higiena, entre otro laba man ku awa i habon, tosa i nister den èleboog. Semper mantené dos meter di distansha sosial físiko i akinan kòrda ku ta konta foral tambe pa e tradónan den e diferente empresanan aki. Tur kompania mester pidi eksonerashon pa nan tradónan via di e wèpsait www.calamidad.cw slash covid 19, bo por mira riba e pantaya rèks ariba na man drechi ariba e boton pa yega e sait ei. Tuma bo tempu i plania i organisá bo mes promé ku hasi petishon pa eksonerashon. Esaki ta sumamente importante di moda ku ora e eksonerashon ser otorgá, bo ta kla pa drenta bo por bisa operashon i habri bo negoshi. Eksonerashonnan lo keda entregá denter di 48 ora despues di e petishon. E ora ei mi ke sigui pa e diferente tipo di empresanan ku for di kuater di mei próksimo lo ta posibel pa habri atre komo parti di e siguiente fase di di de-eskalashon. E promé un ta wasarèt i dry cleaning. Wasarèt i dry cleaning por buska i hasi entrega di pañanan di nan klientenan i porta di e negoshi mester keda será pa públiko. Esei den e fase aki. E kompania mester pidi eksonerashon pa su trahadónan, vehíkulonan di entrega mester ta rekonosibel di aleu i persona den e vehíkulo di entrega mester kore ku su eksonerashon den e vehíkulo. Esaki naturalmente ta konta pa e negoshinan ku a habri te ainda tambe. E siguiente tipo di empresa ku ta forma parti di e siguiente fase ta benta i reparashon di piesa di outo. Benta di piesa di outo por tuma lugá solamente pa medio di entrega, ke men di delivery. Drecha piesa di outo òf vehíkulo ta tuma lugá na e negoshi. Naturalmente plachi di dia ta keda konta pa bai drecha e vehíkulo tambe. I akinan e mesun proseduranan ta konta, esta ku e kompania mester pidi eksonerashon pa su tradónan, e negoshi di bende piesa su portanan ta keda será pa públiko, ke men no tin walk-in, no tin entrada den e negoshi, vehíkulonan di entrega mester keda rekonosí djaleu, personanan den e vehíkulo tambe mester kore ku e eksonerashon den e vehíkulo i kliente ta wara den espasio habrí ora ta drecha piesa òf e vehíkulo. Ke men di e distansha sosial ta keda konta tambe ora e vehíkulo ta wòrdu drechá na e negoshi. E di tres grupo di kompania ta trata aparato eléktriko i elektróniko ku no ta hardware. Negoshi ku ta bende aparato eléktriko i elektróniko por hasi solamente entrega, delivery, i servisio di drive-thru. Klientenan no mag di baha for di outo ora di drive-thru, ke men e mester wòrdu entregá na outo. Plachi di dia ta keda konta tambe pa bishita na drive-thru. Pa lokual ta e proseduranan, eksigensha pa eksonerashon, kompania mester pidi eksonerashon pa su tradónan pa hasi entrega, portanan di e negoshi ta keda será pa públiko, ke men no walk-ins, vehíkulonan di entrega mester ta rekonosibel djaleu i personanan di e vehíkulo di entrega mester kore ku eksonerashon di e vehíkulo. Mi tin ku bisa ku akinan tambe ku e reglanan ku ta konta pa e negoshinan aki ta meskos ku e reglanan ku ta konta pa hardwarenan ku ta bende elektronik aparatonan elektroniko pa asina ei evitá diskrepansia i sigurá ku tin bo por bisa un kompetensha sano. Esaki tambe di parti di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko ta algu ku nos ta keda vigilá. E siguiente i último grupo di empresa ku ta forma parti di e siguiente fase di de-eskalashon pa kuater di mei próksimo ta kompania di laba outo, mihó konosí komo car wash. Kompania di laba outo por habri i tambe servisio di laba outo mobil. Mester tene kuenta ku distansha sosial i reglanan di higiena. E kliente ta wara den spasio habrí ora e ta laba e outo. E kompania mester pidi eksonerashon pa su tradunan tambe, meskos ku ta konta p'e otronan. Vehíkulonan di entrega mester ta rekonosibel djaleu. E persona den e vehíkulo di entrega mester kore ku su eksonerashon den e vehíkulo. E kliente, sumamente importante, ta warda den su outo, esta si ta trata carwashnan, por ehèmpel kaminda e outo ta pasa dor di e mashin, dor di e wasstraat, Òf den un spasio habrí te ora e outo kaba di laba. Ke men di, personanan, klientenan mester keda warda den un spasio habrí kaminda ta mantené e distansha sosial. Esakinan ta parti di e deeskalashon ku ta drenta na vigor kuater di mei próksimo i manera nos a bin ta hasi. For di dieseis di aprel nos ta keda monitor tur siman, evaluá i sigui deeskalá segun e sirkunstansiasnan ta keda meskos. I pronto tambe nos ta bai anunsiá e siguiente pasonan pa lokual ta trata e medidanan di toke de keda i tambe e toke de keda di henter dia, mihó konosí awor aki komo plachi di dia, shelter in place. E punto di salida ta pa mobilidat di hendenan den nos pais keda kontené mas tantu posibel. Mi ta kere esei Dòkter Izzy Gerstenbluth a bolbe splika e motibu dikon. No ta pa kita libertat, nos ta komprondé e ansha. Nos ta komprondé ku ora nos mira ku nos ta konteniendo e kontaminashon di Covid diesnuebe, e virus, te ainda Ku nos ke drenta un bida normal mas lia posibel. Pero, esaki un bia mas no ta pa kita libertat di niun hende, pero netamente pa protehá salú i bida di nos tur. Ke men, e empresanan ku nos a kaba di menshoná ei enbolbí den e siguiente fase di de-eskalashon, Mester tene kuenta tambe ku pronto nos ta bai introdusí protokòlnan mas general. Protokòlnan, por ehèmpel, pa negoshinan i operashon ku por hasi entrega, protokòlnan pa e ambiente na boka di trabou mes, pasobra hopi be nos ta papia di e servisio, e produkto òf e kliente, pero mester wak tambe naturalmente pa e trahadónan, esnan ku ta laborá na e diferente empresanan. I e echo ku nos ta de-eskalando, danki Dios, no ta motibu ainda pa subi kaya i lami pone na granèl, sin kumpli ku e reglanan stipulá. Un bia mas, e reglanan aki ta netamente pa nos por mantené e kontinuashon abou i tambe evitá ku tin plamamentu di e vírùs aki den nos komunidat. Pasobra mas hende aglomerá, mas hende riba kaya, esaki ta subi netamente e risiko pa atrobe introdusí un coronavirus òf un planamentu ku un siguiente gòlpi. Nos tin e bataya ganá te ainda. Nos a hasi hopi sakrifisio huntu. I lokual mi ke pidi ta pa nos sigui riba e kaminda aki. Ban stay the course manera nan ta bisa, pa nos stap pa stap, poko poko, pero sigur, i mas mihó nos tene nos na e reglanan di higiena, distansia sosial i instrukshonnan ku gobièrnu ta duna, mas lié tambe nos por drenta un ritmo, un normalidat nobo i ku nos por ta mas liber den nos pais. Mi kier a gradisí pasobra un bia mas, apesar ku nos a mira ku aki aya tòg ta tin hendenan ku no a kumpli, Pero nos pueblo a skucha i a kumpli en grande i komo boso Minister President mi ke yama un danki di kurason pa esei. Mi Danki kier a tene e introdukshon te aki, anto di mes nos stay disponibel pa kontestá preguntanan. Danki Prome Minister Genat y manteniendo e mesun tema di de-escalacion nos ta pasa palabra pa Minister Jesus Leito, Minister di Trafico y Transporte y Desaroyo Urbano. Minister. Danki y bon tardi na tur cu ta scucha nos. Den momentonan aki a tuma e decision cu te cu dies di mei nos no ta acepta ningun residente bek. Esey ta e ley y e punto di salida. Nos tur sa dikon a hasi el'e, esei ta pa nos tene nos lugá safe, protehá salú i bida di nos hendenan. Apesar di esaki, nos ke fasilitá e trayekto pa e residentenan ku ke bin bèk, pero i esei nos ke hasi el'e na un manera den fase i kontrolá. Pa por hasi esei, Tin un tim den momentonan aki ku ta trahando riba dje ku e meta pa hasi un inventario di e residentenan pegá afó, esta nos ta wak e kantidat di hende i unda nan ta. Nos a haña e informashon di e registrashon via di e link riba nos wèpsait, e wèpsait di gobièrnu, i pa medio di embahadanan di Reino na e diferente paisnan. Basá riba esei, nos a haña un lista di mas òf ménos doshent di dies hende residente ku ta pegá pafó di pais i pa un manera òf pa un motibu òf otro no por a yega. N'e momentunan aki tin e posibilidat ke tu bai pa esnan ku ta pegá afó pa nan por sigui registrá riba e link òf na e embahadanan tambe. Tambe nos tin ku bisa ku di parti di SSC tambe nos a pidi pa wak e studiantenan ku ta studiando na Merka i Canada i for di esei tambe nos a haña ku 180 studiante a registrá ku nan t'ei kaminda nan ta pero di kual Un kantidat di mas òf ménos 30 studiante a demostrá ku nan lo ke bini bèk. Nos a saka, a base di e trabou ku nos a hasi den e tim, nos a saka e siguiente konklushonnan, Mas tantu hende ta pegá na Venezuela, Colombia, Dominica, Repúblika Dominikana i tambe Hulanda. Bo ta mira ku n'e paisnan aki no tin, ku eksepshon di Hulanda, nan aeropuertonan no ta habrí. Kon nos ta bezig ta prepará awor aki pa wak kon por hasi pa nos por fasilitá pa nos hendenan por bini bèk? Esei nos ta hasi a base di e kantidat di pasaheronan ku tin afó, e kantidat den e respektivo paisnan. Tambe nos ta chèk kiko e kondishonnan den e paisnan ta tambe, kon nan ta pasando, kiko ta pasando na e paisnan ei. Anto un punto masha importante, nos ta wak tambe ku tin ehekushon di buelonan na e paisnan aki. Anto aki bo ta ripará ku na e momentunan aki no tin aeropuertonan habrí Vooral di parti di Latinoamerica ni tampoco Merca. Sinembargo, nos ta keda awor aki prepara pa asina cu por nos por busca un manera pa facilita pa asina e hendenan aki por bini bek. Naturalmente tin gasto mara na esaki, como gobierno nos ta wak e ora ei a base di e criterianan con nos ta haci pa por Fasilitá einan yuda pa e pasaheronan aki por bini. Di mes ora ku nan yega na nos pais, nos tambe tin ku wak kon nos ta hasi sigui tene nos pais safe. Anto esei ta nifiká ku e loke ku nos ta hasi ku ta e dieskuater dia den karantena, na e momento ku nan yega bèk esaki lo ta na vigor kompleto i ta den den karantena obligatorio. Esei ta un di e puntonan sigur ku nos ta keda mantené den e totalidat aki. Dus n'e momentonan aki nos ta trahando pa mira kon por hasi pa asina ku tin buelonan. nos por atendé ku e parti di trese nos hendenan bèk. Mi ta kere, mi ta lag'é te akinan awor akinan i ku tin mas pregunta nos lo kontestá nan. Danki señora Minister Zita Jesus Leito. Manera ta konosí nos ta usando un formato digital kaminda ku e miembronan di prensa no ta huntu ku nos den sala pero nan ta siguiendo nos sí for di nan propio lokalidat remoto i nan tin un presensia virtual serka nos. Pa duna nan e preguntanan nos ta habi sirkuito ku kada un di nan i nos ta bai kuminsá ku e promé un ku ta bai bira señor Rick Hart. Rick Hart, Rick, ben je der? Ja, bon tardi. Ik heb een, een vraag voor de heer Gerstenbluth en ik hoop dat de heer Rhuggenaath ook daar antwoord op kan geven. Er is een brief van het RIVM van 24 april aan het ministerie van Gezondheid, waarin een somber beeld wordt geschetst voor de komende 1 tot 2 jaar voor ons eiland in verband met de coronacrisis. In die brief worden adviezen gegeven wat te doen, wat, wat, ja, wat de komende jaren uitgevoerd moet gaan worden. Meneer Gerstenbluth, in hoeverre worden die adviezen opgevolgd en wordt daar aan gewerkt? En de vraag voor meneer Rhuggenaath is, want er wordt ook specifiek gerefereerd aan de Wereldbank en Nederland om naar een regionale economie, de langetermijnplanning daarvoor te werken. Daar graag uw antwoord op. Dank Rick. Dus je hebt jouw beide vragen gebruikt. Dus we gaan direct bij de antwoorden. Dokter Gerstenbluth? Ja, hartelijk dank, meneer Hart. Ik denk dat u refereert naar het OMT-advies. En dat is een gezamenlijke OMT. OMT staat voor Outbreak Management Team. En dat is een Caribisch, Rijks-Caribisch OMT. En daar zijn wij ook deelgenoot van. Dus we hebben een bijdrage geleverd. Dat advies is gezamenlijk tot stand gekomen. Dus dat beeld dat u schetst, en dat is in lijn met wat wij ook hier steeds presenteren. We hebben aangegeven, jongens, we're in it for the long haul. U weet het nog, ik heb dat zo vaak herhaald. U wordt er zelf mee doodgegooid. Ik heb het gehad over die golfbewegingen die gaan plaatsvinden. Wij weten allemaal dat de effecten, we moeten doen wat we doen om te voorkomen dat we boven de, hoe heet nou, de capaciteit van onze zorgsysteem overtreffen. Maar wetende ook dat daarmee je immuniteit nog steeds niet er is in grote getallen op het eiland. Dat kan ook niet, dat is er nergens. Want dat zou betekenen dat je 60 tot 70% immuniteit zou moeten opbouwen. Dat hebben we geen van allen gedaan. Coronavirus is niet weg, voorlopig komt het. Er is geen vaccin. We zijn nog aan het zoeken voor adequate medicatie. We zijn nog aan het zoeken hoe je vulnerables beter moet beschermen. Dat zijn al die dingen waar niet alleen wij, maar dat de hele wereld mee aan het tobben is. Dus die 1 tot 2 jaar wat u schetst, dat geldt echt niet alleen voor Curaçao. Dat geldt voor ons allemaal en daar zullen we ons op moeten inrichten. En dat is ook de reden waarom wij juist die stap ondernemen. Ook om terug te gaan naar zo normaal mogelijk, daarbij wetende dat helemaal normaal waarschijnlijk niet mogelijk zal zijn. Daarom dat er bepaalde dingen, ook wanneer de minister-president ooit is ooit, en we hopen dus niet ver, en dat zal binnenkort ook wel plaatsvinden, wanneer we zeggen dat we ook de boel, de keda kas, dus thuisblijven, et cetera, wanneer dat moment komt om dat op te heffen, zullen alsnog bepaalde maatregelen in place blijven. Dat heeft te maken met die mass gatherings die toch niet kunnen komen. Dat heeft te maken met internationale festiviteiten, want dan nodig je mensen uit van buiten, behalve quarantaine, toch nog de mogelijkheid om dan mensen, andere mensen te besmetten. Dat zijn dingen waar we nog altijd rekening mee moeten houden, dat niet zomaar kan. Mensen van buiten, alhoewel toerisme een belangrijke poot is, we gaan erover nadenken, maar het betekent a priori, met alles in gedachten nemen wat je zelf hebt gezegd, dat mensen die binnenkomen op het eiland de eerstkomende 14 dagen in quarantaine moeten blijven. Dus er zijn consequenties, ook voor de long haul, van wat wij moeten doen en hoe we onze maatschappij moeten inrichten. Wat we hebben gedaan in de afgelopen tijden ook, steeds die toestemmingen geven om mondjesmaat open te gaan, is proberen ook een idee in te geven hoe we onze economie op een andere manier moeten inrichten. Meer digitaal gaan werken, op afstand werken, take-out, pick-up bij curbside. Dat soort dingen. Dat het toch wel een andere manier moet zijn hoe we ons leven met elkaar inrichten, zonder dat we overdrijven. Zonder dat we niet helemaal niks met elkaar te maken moeten hebben. We hebben met elkaar te maken, we hebben een paar vrijheden nog. En die vrijheden zijn er ook in de zin van, omdat het ons gelukt is om die transmissie juist zo laag mogelijk te houden. Dus die dingen, net wat jij zegt, rekening houden dat we nog een hele tijd te gaan hebben voordat we dit overheen zijn gekomen, voordat er een vaccin komt en mogelijkerwijs dat er dan elk jaar gevaccineerd moet worden tegen in ieder geval de vulnerables. We weten dat dat eraan komt en we zijn ons daarop aan het richten. Voor de tweede vraag laat ik gaarne het woord over aan de minister-president. Danki, Dr. Gerstenbluth. E di dos pregunta berdat pa nos prome minister, pero mi sa si e por ta ke pa nos laga Rick ripitiele. Rick, ben je er? No, mi ta kere mi tin e pregunta, basicamente locual Rick ta referi na dje tabata un conseho pa nos tin asistencia of consulta cu World Bank Group, Banco Mundial, pa traha riba bo bisa proposishonnan pa un ekonomia regional mirando naturalmente kon e coronavirus aki a afektá nos region i sigur loke nan ta yama Small Island Development States ku ta hopi vulnerabel pa e tipo di shòknan aki i vooral teniendo kuenta ku hopi di e islanan ta dependé primariamente di turismo. Awor mi kier a bini un ratu na Kòrsou kòrtiku splikando ku un di nos Beneficionan ta, y bo bisa nos fortaleza ta cu semper nos a goza di un economia diversifica cu diferente sectornan y p'esey mes awor aki den e fase di de-escalacion aki nos a cuminsa wak negoshi y tiponan di negoshi, por ehempel a base di nan habilidad pa por entrega productonan na nan clientenan y otronan cu ta importante bo por bisa pa nos comunidad for di diferente angulo, tambe e angulo social. Pero locual Mayo ta haciendo, sostene pa otro ministerionan y tambe Commissie Noodfonds, ta bezig ta wak e ori sectoral kico nos por haci pa bini cu un empuje pa nos herstart nos economia mas lie posibel a base di un acercamento sectoral caminda nos tin cu bay adapta na loke mi a yama awor ei e realidat nobo òf e new normal manera nos ta bisa. Òf lokual mi kolega Giselle McWilliam a yama nos ekonomia dos punto sero, kaminda bo tin ku bai mantené pa largu tempu tòg práktikanan di higiena, social distancing, etcetera. Por lo pronto, natural, te na momento ku bo tin bo por bisa vaksèns etcetera disponibel, pero nos no tin bista riba esei. Pa kontestá e pregunta, bèrdat i den nos kombersashonnan ku nos ta tin den Vierlandenoverleg ku Staatssecretaris Knops i tambe ku Aruba i Sint Maarten, nos di Kòrsou a indiká ku nos ke traha riba un herstelplan lange termijn, ke men di un plan di rekuperashon Ku impakto duradero pa nos bo por bisa desaroyo sosial ekonómiko, kaminda bo ta tene kuenta e kambionan ku e Covid krisis aki ta trese pa bo ekonomia lokal, regional i internashonal, mirando ku nos ta ta un ekonomia ku ta dependé di turismo, pero tambe sektornan di eksportashon i manera e parti di refineria, energia nobo, pero tambe International Financial Services, pa mi nombra algun. I pues, nos a bisa ku nos lo ke traha huntu ku IMF, ku ya nos a pidi sosten kaba, i gruponan manera Banko Mundial pa sostené nos den e afan pa bini ku un bo bisa un plan di desaroyo i un plan di rekuperashon pa término largu a base di un programa tambe di mas aña. Ke men di esei mi por bisa ku nos a papia di dje, pero ainda nos tin ku bai tuma pasonan bo bisa pa pa implementá esaki. Awor aki nos focus natural ta riba e de-eskalashon ku nos a bin ta deskribí i habri nos ekonomia interno pa asina ei nos por nos economia local a lo menos por cuminsa draai. Siguiente pregunta nos ta habri e link cu Maarten Schakel. Maarten? Ja, bon dia tur hende. Goedemiddag. Mensen staan te trappelen om weer Zal niemand ontgaan zijn. Zo krijg ik onder andere berichten vanuit de bouwsector. Ja, de bouwsector, ik blijf ze maar aanhalen. Die dan ook nog eens zien dat er wel sommige bouwbedrijven zijn op het eiland die een ontheffing hebben gekregen om bepaalde noodwerkzaamheden te verrichten. Bijvoorbeeld in de perszaal in Forti. En dus bijvoorbeeld in de bouwsector zeggen mensen, ja, maar waarom hebben die bouwbedrijven wel een ontheffing en goedkeuring om aan het werk te gaan en wij niet? Steeds minder mensen kunnen begrijpen waarom ze nog niet aan het werk kunnen, terwijl ze zo graag willen. Ik heb afgelopen week een beetje de belofte gekregen, volgens mij van dokter Gerstenbluth en volgens mij ook van mevrouw McWilliam, dat er deze week meer details zouden komen, een meer gedetailleerde uitleg over het traject van de-escalatie. Vanaf 4 mei zijn het de wasserettes en de carwashes. Maar hoe zien de komende dagen eruit en wanneer kan iedereen weer aan de slag? Ten, e pregunta bai pa señor Prome Minister. Minister? Bon, laat mi kuminsá ku esaki, manera nos a bisa for di un komienso, un bia mas nos tin un timeline ku nos a anunsiá, nos a splika, i manera mi a bisa awor ei, nos a kuminsá deeskalá for di dieseis di aprel último ei, tur siman, habiendo posibilidat pa negoshinan por kuminsá. Banda di esei, ta importante pa menshoná esaki, via di e sosten ku nos a haña di Reino i tambe e aporte di gobièrnu di Kòrsou tambe den e komesi den e noodfonds, kaminda a duna un sosten na empresanan pa e fase ku nos ta den aki i pa asina mantené empleo, mantené tambe entrada pa hopi ku ta dependé di dje. Manera nos a tende den e último, bo por bisa, rueda di prensa tambe ku Di e forma ei a sòru pa 17.000 persona, mas o ménos, por keda na trabou. I manera dòkter Ezi a splika awor i mi tambe, nos mester hasi esaki stap pa stap pasobra bo no por habri kaminda bo ta bai tin míles di hende riba kaya na un manera de de bo bisa deskontrolá ku ta krea juist e risiko ku tur e ganashinan ku nos ta tin den e último simannan, manteniendo i konteniendo plamashon di e vírus aki den nos komunidat, ku nos ta bai haña nos ku un ola òf un gòlpi di nobo di koronavírus ku ta pone ku nos tin ku bai bolbe eskalá e medidanan. Ke men di nos ta bai stap pa stap, lokual mi a bisa den mi introdukshon si, refiriendo na por ehèmpel e sektor di konstrukshon, ku ya tin kombersashonnan ta hibando di parti di minister di VVRP i tambe meo ku e sektor aki i otronan, otro siman lo nos bai anunsiá mas bo por bisa pasonan ku nos ta bai duna di deeskalashon, no solamente pa lokual ta empresanan pero tambe pa lokual ta e medidanan di keda kas den dia, plachi di dia, kaminda atrobe si sirkunstansianan sigui permití nos ta bai habri i suavisá esei tambe. Stap pa stap ke men mi ke pidi indulgensia pa tur esnan, manera Maarten a bisa, stan ta trappelen. Bèrdat, nos tin hopi kompreshon p'esei, pero mi por bisa ku e tim ku ta sostené nos, tur e ministerionan tambe ta analisá i lokual mi ke bolbe ripití tambe ta bai bini protokòlnan general ku por ta aplikabel tambe pa mas negoshinan pareu ku bo bisa en bes di bai menshoná Kategoria òf grupo di empresa manera nos hasi awe ku ta kuater, nos por bini ku anunsionan mas general ku ta aplikabel pa sektornan i mas grupo di negoshi pareu. Pero nos tin ku kana ku e koutela nesesario. Un bia mas, Ezi ta pará banda di mi, e ta e eksperto, pero lokual tur paisnan ku ta bayendo den bon direkshon a tene kuenta ku dos aspekto prinsipal, e kapasidat pa bo bo bisa bo kuido médiko por akapará no solamente e pashèntnan ku por resultá for di infekshon di coronavirus, pero tambe bo salubridat en general. Esei ta un di e faktornan. E otro ta ku bo tin ku tuma e koutela paso a paso pa evitá ku bo ta bai tin spreading òf potenshal pa plamamentu di e vírus aki den bo komunidat. Nos tin ku tene e kurva ei mas abou posibel i un bia mas nos ta kanando e bon kompania i nos tin ku sigui riba e ruta ei. Pero spesialmente pa bouwsector nos por spera un anunsio den transkurso di otro siman. Danki Prome Minister. Mi ta mira ku Dòkter Gersbloed tambe ke elaborá riba e punto aki prome ku nos bai bèk na Maarten Schakel. Dòkter, por fabor. Ja, ik zal het in Nederlands doen, Maarten. Iedereen staat te trappelen. That's exactly the point. We hebben gekozen voor een, met reden hebben we gekozen voor stapvoets. Wel richting deescalatie en helemaal ophouden. Ik zal een stap verder gaan dan de minister-president. Wij richten ons op 11 mei. Maar de details daarvoor, om het helemaal open te gooien, tot op zekere hoogte, die komen nog in de loop van de week. Waarom stapgevoed? Waarom zegt de minister-president dat met recht? En ik verwijs alleen naar Singapore. Singapore dacht dat ze het allemaal onder de knie hadden, gaan open, worden plotseling geconfronteerd met een groep intern in huis die ze niet hadden gecontroleerd en plotseling is daar een uitbraak van je welste. Dat zijn ook pockets waar ik het elke keer over heb gehad, waar we het allemaal over hebben gehad. Daarom gericht, stap voor stap gegaan. Daarom juist geprobeerd te hebben met metingen kijken, is het verantwoord, kunnen we verder? We gaan verder, we zijn ook al verder gegaan. We gaan richting einde van dit verhaal, hopelijk binnenkort. Maar stapgewijs. Laat ik daar een specifiek voorbeeld aan geven. Als we het hebben over die bouwsector, waar de minister-president het over heeft gehad. Wij willen graag helpen. Maar wat betekent dat? Bouwsector, daar zijn 12.000 mensen werkzaam. Je doet het open, is meteen een toename van 12.000 mensen op straat. En zo gaan we door met allemaal. Is dat verantwoord op dit moment? Misschien wel, maar misschien helemaal niet. Juist omdat het gaat over die pockets. Vandaar dat wij zeggen, stap voor stap, we komen er wel, we zijn er ook bijna. Maar 12.000 mensen in één klap, samen met een aantal anderen die we hebben gedaan, daar hebben we voor gekozen om dat even te parkeren en even weg. Want binnen in die bouwsector, net wat jij zegt, het kan niet zo zijn dat je voor een deel wel geeft en een ander deel niet, waarvan je niet kunt verantwoorden hoe dat nou zit. Maar 12.000 tegelijk, dat is net iets te grote hap. Dus dat zijn de overwegingen en argumenten, rekening houdende dat je bewust kiest voor een stap-voor-stap approach. Kijkende wat er ook elders is gebeurd en de gevaren die jou lijken. Zelfs al denken jullie van niet, die zijn er wel degelijk. Wij moeten ervoor zorgen dat we onze bevolking niet meer in gevaar brengen dan nodig is. Ja, het duurt langer, hopelijk niet zo lang meer. Wij mikken op 11 mei. Martin? Ja, dank u wel voor de uitgebreide antwoorden van beide heren. We hebben geld gekregen vanuit Nederland tot half mei. Wat gaat er na half mei gebeuren? Is er al een nieuwe zak geld gevonden ergens? Dank je, Martin. E pregunta aki lo ta pa promé minister. Pa mi, si Martin sa unda tin zak geld, graag mi ke e adres. Laga mi bisa, e proseso, manera ta konosí ku nos tin ku raportá na Konseho di Minister di Reino pa 1 di mei, ke men di mañan, esei ta bai un rapòrt via di CFT, anto konforme nos palabrashonnan. Tambe nos ta preparando un siguiente petishon, kaminda komo e noodfonds, pero tambe trahando huntu ku Financiën. A wak kon i basá riba indikashonnan ku nos tin, ku nos ta habriendo i deeskalando, pero tambe e kantidat di petishonnan ku ta bini, kon por versober e pakete di sosten ku ta bai di via di noodfonds, pa asina e a base di sifra i análisisnan nos entregá un petishon pa e siguiente tranche, ku lo konta pa 6 siman atrobe. I despues di esei, manera nos a palabrá tambe ku staatssecretaris Knops, lo por pidi un petishon adishonal pa un periodo mas largu, por ehèmpel un kuartal. Ke men di esei ta un proseso ku ta sigui. Sin embargo, mi tin ku bisa ku di parti di gobièrnu tambe nos a tuma pasonan pa wak tambe teniendo kuenta ku e bo bisa e falta di likides òf e falta di entrada, impakto di e COVID-crisis aki riba nos openbare financiën, dus nos presupuesto. Tambe ta presentando den e próksimo dianan un presupuesto na Parlamento ku ahustenan basta signifikante, den kua a bai wak gastunan ku sigur no ta bai sigui parsialmente debí na e coronavirus aki, por ehèmpel advieskosten, reis- en representatiekosten, etc. Pero tambe kada ministerio riba su mes a bai bèk den nan presupuesto i wak unda por ekonomisá mas tantu posibel, teniendo kuenta ku wettelijke taken ku tin ku sigui, etc. Pero den e realidat nobo aki, tòg wak kon nos por asta versober nos presupuesto, i esei mi ta kere próksimamente nos minister di Financiën, Kenneth Gijsbertha, lo duna mas informashon riba dje tambe. Mi por bisa, i probechando di e pregunta aki, pasobra ta bini tambe hopi be e pregunta kiko nos mes ta hasiendo. Si e pasonan i medidanan i ahustenan ku mi a menshoná algun siman pasá ta sigui, e kontesta ta sí. i un bia mas mi ta ripidí awor. Por ehèmpel, e parti di solidariteitsheffing, einan tin diferente proposishon ku a wòrdu hasí, entre otro di Commissie Noodfonds. Awor aki Minister di Financiën ta poniendo nan huntu pa bini un un proposishon Raad van Ministers posiblemente e siman aki mes. E parti di e asina yamá Balkenende norm, tambe ku ta e Landsverordening Overheidsgelieerde Entiteiten, esei tin un konseho nobo riba dje ku a bini di nos departamento hurídiko, tambe SBTNO a konsehá i nos por spera ku den e próksimo simannan aki tambe nos por stèl e vas. En todo kaso nos nos meta ta pa den luna di mei aki nos tin e norma ei pa lokual ta salario etc. Di nos overheids NV's i nos wak tambe di ki manera por aselerá bo bisa aplikashon di e normanan aki pa kompanianan di gobièrnu. E nullijn tambe esaki e parti di e wetgeving ta kla, pero tin deliberashonnan ku tin ku tuma lugá ku CGOA ku ta e sindikatonan ku ta representá trahadónan públiko. Mi por bisa tambe ku den nos último deliberashon den Konseho di Minister, antisipando e solidariteitsheffing aki, nos mes a bai di akuerdo ku nos lo entregá parti di nos salario i ku nos ke pa verwerk esei asta si ta posibel i nesesario den e kambio di presupuesto ku lo presentá awor aki na na Parlamento. I tambe tin algun otro legislashon ku ta kanando ku tambe ta a petishon di sektor privá i a rekomendashon di Commissie Noodfonds, manera e arbeidswerktijdsverkorting, tambe tin un proseso di legislashon ku ya a inisiá i ku ta kanando aselerá. Ke men esei mi kier a djis duna un bista ku nos no ta dependé di e ayudo di Reino òf di Hulanda so, nos ta wak tambe ki nos por hasi den nos propio seno pa adaptá na e realidat nobo aki i tambe bo por bisa di nos banda generá e espasio pa sigui kontribuí na e asistensha ku mester duna sea sosial, ekonómiko na nos komunidat. Danki Prome Minister. Prome ku nos bai pa e siguiente pregunta, mi kier kòrda tur hende ku señora Minister Zita Jesus Leito tambe ta huntu ku nos, pa si akaso tin pregunta p'e. Kada miembro di prensa tin dos pregunta, por fabor mantene boso ta mes esaki pa no bira muchu largu i tambe menshoná ta na ken bo ta hasi e pregunta aki. Pa e siguiente pregunta nos ta habri sirkuito ku señor Gino Bernadina. Gino, bo ta ei? Mi tin un pregunta pa señor Gerstenbluth. Sa ta skucha mi? Sí, por fabor, sí. Sí, señor Gerstenbluth, ku e bista riba e e futuro ku señor Gerstenbluth ta papia di dje, si ora habri, nos tin ku tene kuenta ku posibel ola di infekshonnan nobo. Den esaki mi kier a sa eigenlijk te ainda den e kasonan ku nos ta tin, A, kon señor Gerstenbluth ta ku por ehèmpel e metodonan ku nos a usa di contact tracing? Esakinan te kon leu nan a duna e bista deseá? Señor Gerstenbluth ta trankil ku esaki ta kana bon i ku nos por sigui bai riba e mesun manera ku nos a hasiel? I tambe B, mi por a tuma nota ku Sint Maarten den e deliberashonnan den Reino ta bai bira e promé isla den Karibe ku ta bai hasi uso di e tèstnan rápido pa purba mora di detektá infekshon ku covid. Ki señor Gerstenbluth ta pensa di e tipo di tèstnan aki i si e tèstnan aki por yuda Kòrsou tambe den futuro si bini brotenan pa asina e hasi tèstnan mas tantu tèst i mas rápido. Danki p'e pregunta, señor Bernardino. Mi ke pidi bo si pa e próksimo bia bo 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 wak den e kámara, bo bin mas serka di e kámara pasobra bo ta saliendo kabes abou den pantaya. Korekto, si. E ora mi ta pasa e pregunta pa señor dòkter Gerstenbluth. Dòkter? Sí, segun mi ta dos pregunta den unu. Anto unu a bai over di si nos ta konfortabel ku e contact tracing manera el a bai, anto e otro ta bai over di e testmentu, anto testnan nobo, por ehempel testnan di rapid test ku tin. Over di e contact tracing, mirando e kantidat limitá ku nos ta tin, e posibilidatnan pa hasi contact tracing individual, esei ta e manera ku nos a skohe p'e te ku awor aki. Anto mi tin en berdad e konfiansa ku esei a bai bon. Dikon mi ta bisa esei? Bo ta mir'é. Bo ta mir'é den e kantidat di hendenan ku nos a tèst. Nos a tèst basta tantu hende, 345 òf 351 hende, mi mi kier sa, mi no sa for mi kabes, pero alrededor di 350 hende a tèst na tur na Kòrsou. Bo por bisa di un banda esei no ta hopi, na otro banda si bo ta logra haña un porsentahe bou di 5% ku e kantidat di tèst, bo a tèst sufisiente. Pasobra lo bo tin ku tèst hopi mas tantu, bo si bo wak ongeveer na Sint Maarten, kaminda e brote ta mas grandi, nan a tèst ongeveer mesun tantu hende ku nos, pero nan porsentahe ta trinta i piku, 30 i piku por shento. Esei ke men di den nan sirkumstansia nan no a tèst sufisiente, pasobra e realidat no ta ku 35% di bo populashon tin Covid. E realidat ta ku e ta bou, ku nos ta kere ku e attack rate ta mas abou ku esei si bo ta mira mundialmente. Ke men di si e ta reflehá bon ki ta pasa den bo pais, bo porsentahe di tèstnan ku ta sali positif nan mester ta rònt e kantidat ku nos tin. Ke men esei ta bisa ku bo ta ba tèst sufisiente pa lokual tin en realidat den bo pais. Dikon tambe nos ta mira esei? Manera mi a bisa mas bia, bo no ta mira kasonan hopi grave ku ta bin hospital. As a matter of fact, na tur nos ta tin tres hende na hospital. Unu lastimamente a fayesé, e otro a wòrdu ontslagen. Nos ta mira, nos por ta ta eigenlijk kuater, nos ta tin un otro ku nos a tuma den hospital ku a bai kas, ku a keda un dia so, anto un otro ta den hospital ketu bai. Ke men di nos anto eigenlijk dos a wòrdu ontslagen. En dos a drenta hospital a wòrdu a bai kas, unu ta na hospital ketu bai, unu a fayesé. Ke men di e kantidat di malesa grave pa bin hospital a keda limitá. Esei ta bisa bo algu over di kon plamá e malesa ta riba bo isla. Anto esei a keda limitá. Ke men di si bo puntra ku e aanpak ku nos ta tin ku e tabata efektivo, mi ta kere bo mester bisa ku si. En torno ku ba limitá e entrada di kantidat di hende ku por ta infektá, ba purba dor di e lockdown evitá ku malesa ta plama. Kon nos sa ku esei a logra? Pasobra nos ta misa mira across the board ku tur malesanan infektioso a bai abou, enton esei nos sa via di nos sistema di surveillance, di syndromic surveillance. Nos ta mira ku tur malesanan infektiosonan ta baha. Anto nos sistema ta ta pa hendenan ku ta positif, ku nos ta isolá na kas, nos ta identifiká nan kontaktonan, anto e kontaktonan ei ta wòrdu monitoreá diariamente pa 14 dia despues ku esun ku nan ta tin kontakto ku a tèst positif, ku el a rekuperá. Ke nos ta sigui 14 dia despues ku rekuperashon di e index case. Ke men, pasobra e kantidatnan tabata limitá te ku awor aki, nos por hasié individualmente, pero esei tambe ta guia nos den futuro, si mas hende ta bin di afó, dikon nos ta tene nan den karantena den un lugá ku nos por kontrolá. Ke men, e ideanan pa kon tin ku sigui nan tei, bo tin ku sigui papia over di otro posibilidatnan di monitoreá, pero eseinan bo ta infringe upon en berdat e ora si bo ta bai papia over di kon nan tracing individual etcetera, nos tin ku papi'é ainda, esei no ta muchu kla, pero e individual contact tracing a rindi, a logra. Anto esei mi ta kere nos por bisa huntu ku otro ku esei a bai bon te ku awor aki. Esei ta un parti di e pregunta. E parti di rapid testing bo tin ku definí over di kiko presis e rapid testing ta. E rapid testing ku tin awor aki mas bien ta pa detektá antikuerpo. Esta ku ta bisa si un hende tabata tine kaba ke men a wòrdu infektá ku e malesa kaba si òf nò. Lokual nos ainda no tin siguridat di dje den henter e mundu ta kon largu un hende ta keda ku su imunidat. Ke men di e ta bisa bo ku bo wòrdu infektá pero bo no por haña malesa bèk si òf nò, we don't really know. Dikon nò? Pasobra nos a ripará kaba ku tin reinfekshon ta posibel. Nos ta pensa reinfekshon ta seka hende ku tin Síntomanan leve òf kasi no tin síntoma mes, nan no por a bou òp sufisiente antikuerpo, nan no por a bou òp sufisiente inmunidat, anto p'esei ta posibel pa nan bolbe reinfektá. Ke men aworó mas bien pa estudionan general di haña sa kuantu, kua e porsentahenan di bo populashon a wòrdu infektá si òf nò, eseinan tambe ta kosnan ku nos ke hasi, pero ku un meta Pa haña sa kon e malesa a plama di bèrdat, anto pa nos sa kon e nivel di imunidat lo por ta riba nos isla pa yuda nos guia nos den posible maneho den lo futuro. Ora eseinan ta available, nos por zet nan in tambe serka nos, hasta nos tin idea di hasié kaba na Kòrsou dentro di nos syndromic surveillance pa wak si nos por gara òf in ieder geval kuminsá us'é pa duna nos un idea si tin hopi mas tantu hende ku a wòrdu infektá na Kòrsou ku nos ta pensa. Ke men e rapid test mes E berdad ta cu nos tin algun di nan na Corsou caba via di ADC cu eigenlijk na na lugarnan di point of care mes bo por hacié, anto e idea ta pa zet nan in tambe den nos syndromic surveillance. Mi kier a lag'é te asina por tin otro tipo di rapid testnan cu bo ta pensa di dje ta otro tipo di ekiponan cu ta duna bo informacion des mesun tipo di informacion cu nos tin awor aki cu ta PCR pero mas rapidamente. Eseinan tambe ta traha riba dje pa haña nan den na Kòrsou. Ke men di tin diferente rapid test, bo no a spesifiká kua bo ke men presis, pero p'esei tin diferente kontesta riba e pregunta tambe. Danki Dòkter Gerstenbluth. Señor Bernardino, bo siguiente pregunta. Sí, e siguiente pregunta ta na Prome Minister. Prome Minister a splika awor ei di e proposishonnan ku ta trahando riba dje, e trayektonan ku ta kanando Den Conseho di Minister a papia di solidariteitsheffing, a papia di nullijn y tambe salario di ministernan. A un indicacion di ki porcentahe asina nos ta papiando di un heffing pasobra ya mi por a comprende tambe cu e idea no ta pa bo bini cu un solidariteitsheffing cu ya bo ta eigenlijk pone e poblacion cu ta traha ainda bou di un presion asina grandi cu esey tambe ta causa cu e ta cay den un situacion mas fervelo atrobe. Y tambe banda di esey conta cu proposicionnan tambe pa e parti monetario di pais, pasobra nos tin cu pensa mas pa futuro tambe riba nos importdekking. Danki señor Bernardina. Señor Prome Minister. Bon, mi ta kere ku ta bon pa invitá Minister di Financiën pa e kontestá algun di e preguntanan aki den un di e seshonnan ku ta bini. I mi no ke antisipá i p'esei den niun di mi intervenshonnan mi no a menshoná pergentahe. Dikon? Pasobra netamente lokual a hasi i akinan nos tin kalkulonan ku a wòrdu hasi di Komesi Noodfonds kaminda a wak riba nivel di salario Kiko nos por hasi responsablemente teniendo kuenta ku e peso ku ta bini riba sierto gruponan den nos komunidat, teniendo kuenta tambe ku forsa di kompra ku netamente nos mester pa por push nos ekonomia interno, teniendo kuenta tambe ku asta promé ku Covid diesnuebe nos tabata den un ekonomia kaminda ta tin peso asta riba nos klase media. Ke men di einan mi por bisa ku lo tin diferente bo bisa pergentahe, persentahe ku ta bai wòrdu apliká dependé riba kua schaal bo ta kai pa lokual ta salarionan. I esaki mi tin ku bisa ku Minister di Financiën tambe a hasi a konsultá diferente entidat, instituto, por ehèmpel nos Banko Sentral, SVB, etcetera, pa nos por haña un proposishon kombiná Pa nos por duna e klaridat ei tambe. Un bia mas, lokual mi a splika ta ku e ta den preparashon i nos ta kere ku den transkurso di e siman ku ta bini aki nos lo por tuma un desishon riba esaki i informá nos komunidat. I pues no ta un persentahe ta bai apliká riba tur hende, no, ta bai tin diferente riba diferente bo por bisa nivel di entrada osea Salario. Pa locual ta e parti monetario si, mi ta kere ta bon pa einan, sea Banco Central of hunto cu Minister di Financiën duna mas informacion riba esaki. Natural, Banco Central ya caba a tuma cierto medidanan, bo bisa, den su rol como nos Banco Central pa asina ei contene divisanan cu ta sali nos pais. I locual mi a splica awor ei, locual nos ta bay atende cu sectornan economico, Un di e prinsipionan tambe ta pa focus riba sektornan ku tin potensial pa eksportashon òf generá divisa, di un banda, òf reemplansá importashon. Por ehèmpel, nos a papia na algun okashon riba agrikultura, peska, etcetera. Pero esei, segun nos ta bin na desaroyá esakinan nos lo duna mas informashon, pero tin debidamente atenshon pa nos balansa di pago i nos tasa di devisa. Danki Prome Minister. Pa e siguiente pregunta nos ta habi konekshon ku Khalil Guribaldi di Ons Radio. Khalil, bo ta ei? Sí, felis mainta na Minister i tambe señor Gerstenbluth i tambe señora Zita. Mi ta bai hasi un pregunta pa señor. Minister Rhuggenaath. Um, señor Rhuggenaath, um, señor Rhuggenaath a splika tokante di e hardware nan. Um, awor mi ta kere hasi e pregunta, um, señor Rhuggenaath a splika hardware nan por, hende ku ta bin hardware tin ku sinta den outo. Um, Anto warda, kon, laga e bisa, ami no sa ki e, mi ta bai hardware, pero mi mester un produkto, anto mi no sa ki marka nan tin. Kon ami ta haña sa? Di un manera online e e e e e persona tin ku wak pa haña sa ki produkto e tin ku bende. Kon e persona ei ta bin na e hardware, anto bisa, ey, e produkto ei mi mester. Danki pa e pregunta Khalil. Mi ta pasa mesora e microfono pa Prome Minister. Sí, nos por contesta rapidamente. Manera nos a anuncia den e ultimo etapa bo bisa di de-escalacion, djamars ultimo ey nos a informa cu netamente nos a habri e posibilidad pa hardwarenan funciona Komparabel ku un supermerkado kaminda e kliente por drenta paden, mester sigui apliká e reglanan di higiena, distansha sosial etc. Ke men di e klientenan di hardware por drenta meskos ku un supermerkado, kana pasa wak e rètrinan i tur e produktonan, ke men e to no ta limitá na drive-thru i entrega na outo so mas. Ke men esei ya kaba ta un paso ku nos a tuma. Siguiente pregunta, Khalil, por favor. Sí, e pregunta tabata duidelijk. Mi tabata kier a puntra señora Zita Jesus Lehitu, nos minister di VVRP. Hobennan ku ta afó aktualmente, nan tin ku bin bèk dia dies. Awor, mi ta suponé ku gobièrnu lo kubri e gastunan. Awor, laga bisa Ami ku ta afó, mi ta hóben, anto mi ke mi mi tin ku kumpra mi ticket. Ken kon un hóben por pidi fondo di sosten atraves di gobièrnu di Kòrsou? Ki posibilidat tin esei? Danki Khalid. Minister Jesus Leito, por fabor. Sí, danki, danki pa e pregunta aki, pasobra loke ku nos a ripará ta den e pousa aki nos a haña diferente App ku ta drenta di hendenan na Hulanda por ehèmpel i studiantenan i ouders pa puntra kiko ta pasa kuenta di nan studiantenan. Mi ta kere ta bon pa nos klara e punto aki hopi bon. Nos a bisa ku e punto di salida ta ku dia nos ta sera awor akinan pa tur esnan ku ta residensiá na Kòrsou te dia dies di mei. Anto esei ta nifiká e ora ei ku si bo ta studiante Tin dos studiante, e status ta diferente. Esnan ku ta studia na Hulanda ta hendenan ku a i personanan ku a schrijf uit vei Hulanda. Awor aki te ainda vei vei Hulanda vei Kòrsou mi ke men. Awor aki ainda nos no ta habrí pa esnan ku no ta residensiá na Kòrsou. Ke men di, bo tin ku ègt pone e diferensha ei. Dus mi no a bisa ku nos ta habrí awor akinan pa nos no ta trahando na e momentunan aki riba e studiantenan ku ta biba na Hulanda i ku tin ku ta residensiá i ta residente di Hulanda. Nos a papia solamente over di e studiantenan ku ta na Merka i na Canada, ku ta esnan ku ora ku nan bai Merka òf Canada, nan ta keda residente di Kòrsou. Anto nos a papia tokante di nan ku nos ta bezig ta wak kiko nos por hasi pa nan, esnan ku ta einan, pasobra nan pa diferente sirkunstansha nan lo tin ku bini bèk. Anto p'e parti ei m'a bisa tambe ku ainda no tin buelo ku ta bini nos direkshon. E parti ei mester ta hopi bon kla, pero apesar di esei nos ta inventarisando tur esnan ku ta afó, unda nan ta etcetera, anto pa e momento ku nos por haña un posibilidat pa nan por bini bèk, ku nos a bai bisa nan e ora ei, anto rei nan tin ku bai apliká na e e aeroliña òf e posibilidat n'e momento ei ku nan lo por bini bèk. Dus pa loke ta trata e ora ei, esaki ta ta konta pa e studiantenan di di Merka i Canada, Anto nos a mira kaba ku mas of menos 30 a bisa SSA ku nan ta kla pa bin kas. Esnan ku ta na Hulanda na e momentunan aki e no ta aplikabel, e no ta aplikabel at all na e momentunan aki pasobra nos awor aki ta konsentrando. Riba e residentenan, esnan ku ta residensiá na Kòrsou ku ta pegá na Hulanda, nan parti tambe nos ta bezig ta trata i inventarisando pa mira ku na un sierto momento ku nos ta asina leu ku por bisa wèl okey, bosan por kuminsá drenta, e ora ei nos ta bay informá nan, anto eri pa nos por laga e hendenan drenta tambe na un manera ordená, di un manera den fase. Dus tin hopi Puntonan den e parti aki, nos a bisa e ora ei esnan ku ta interesá pa bini, registrá gewoon via di e link, anto tambe via di ambasadanan di Reino na e diferente paisnan. Danki señora Minister. E siguiente pregunta nos ta bai habri e ora ei e sirkuito ku Sharifa Bashir. Sharifa bo ta ei? Sí, un felis atardi, danki. Ta skuchando mi? Zuiver, zuiver, Sharifa. Mi tin un pregunta na señora, na minister Zita Jesus Leito. El a duna e splikashon ku en todo kaso te ku dies di mei no hende no por drenta, despues ta bai kuminsá ku e proseso pa nan drenta den fase i kontrolá. Tin un parti tambe ku ta trata e dos siman karentena obligatorio. A disidí òf ta konosí kon esaki ta bai ta, gewon na kas òf ta bai otro un kaminda spesial, mirando ku tin hende ku lo bin bèk, anto bai kas, kaminda tin hende ta kedando einan kaba ku no a bai afó ku ta gewon Kòrsou i ku kisas ta sigui subi riba kaya, por ehèmpel, ora tin plachi di dia. Ke mi a pensa riba e parti kaba? Danki p'e pregunta, Sharifa. Señora Minister, por favor. Sigur a pensa riba e parti ei. E n'e momento ku e e residente aki yega Kòrsou i ta bini e ora di karantena obligatorio, gobièrnu ta mustra e ora ei na hunda e personanan aki tin ku bai. Esaki dus ta e parti ku nos ta trahando riba dje. Tambe kaminda ku a base di e kapasidat ku nos tin, nos lo bay hasiel na un manera kontrolá. I mi ta duna un ehèmpel, imaginá bo ku tin sinkuenta hende na un di e paisnan ku nos a indiká ku por bini, e ora ei nos ta wak tambe ku na e hotèl Kaminda ku nos tin ku laga e hendenan keda den karantena obligatorio, ku tin lugá einan ta bin hiba nan e ora. E ora ku nan yega, nan ta pasa un pasá bai einan. Nan lo no bai kas, nan lo tin ku drenta den karantena obligatorio obligatorio dieskuater dia. Esei ta un di e puntonan i esei juist ta hasi henter e ehersisio aki unu kaminda ku nos tin ku kana ku hopi koutela, nos tin ku wak presisamente kon nan por drenta, anto pa asina ei bo sòru pa tur loke ku nos a bou op i yega na dje awor aki, bo bo sigurá ku bo ta keda bo pais safe, bo ta keda ku bo pais safe. Minister Sharifa, bo siguiente pregunta. Sí, danki. E siguiente pregunta ta na Minister President, señor Luciano Rhuggenaath. E pregunta ta, señor Rhuggenaath a splika awor ei ku lo tin diferente verzovering, ta bes ta inventarisando tantu den e ministerionan pero tambe den preparashon pa e petishon di e fondo di sosten, pa e di dos tranche. Kisas por splika kiko ku e men ku e verzovering di e parti di fondo di sosten si ke men di ta bai pidi ménos sèn òf kisas ménos kompania por hasi uso di e fondo. Por duna un splikashon riba esaki? Danki Sharifa. Prome Minister, por favor. Si, e ta di un banda, por ehèmpel, e sosten ku nos ta bai duna na sierto gruponan, por ehèmpel, esnan ku ta kobra ònderstand i otronan, Paso si nos ta kòrda bon e konseho di CFT ku tambe a wòrdu aprobá dor di Konseho di Minister di Reino no a inkluí e sosten ku nos a pidi por ehèmpel na kobradónan di ònderstant òf personanan ku ta kue djòp. Laat mi asina ei. Tòg nos a wak di parti di gobièrnu pa duna un kontribushon adishonal na e fondo for di nos propio medionan pa tòg duna un sosten na e grupo vulnerabel aki na nos komunidat ku nos sí a nota ku mester di dje i ku a wòrdu impaktá inmediatamente dor di e e coronavirus aki. Pero lokual nos ta analisando awor aki ta kon bo por bai diferensiá den e tipo di sosten ku ta bai duna, por ehèmpel e parti di voucher bon di kuminda, pa asina i tòg e gastunan ta mas abou pa lokual ta medionan finansiero. Tambe nos ta nota i segun nos ta bai habri un bia mas ku e petishonnan pa otro regelingnan, por ehèmpel e NOW, nauwregeling, ku a duna na empresanan ku e. Demanda pa esaki tambe lo bai baha, di tal manera ku bèrdat, manera bo ta bisa Sharifa, e totalidat di e petishon na fondonan ku nos lo mester di Hulanda lo ta ménos. Esei ta e bo bisa meta ku nos ke logra. Tambe pasobra esei tambe ta lokual a bini di Konseho di Minister di Reino i CFT ku nan kere wak kiko nos ta hasi den nos propio presupuesto pa unu adaptá na e realidat nobo i dos generá espasio pa nos tambe di un forma lo por kontribuí na e sosten na nos komunidat i A base di esei tambe nos a bo bisa e minister di Financiën a guia e trayecto aki caminda a bini cu un begrotingswijziging nobo cu lo bay direccion di Parlamento y CFT posiblemente pa tratamento urgencia cu urgencia den un reunion otro siman ke mendi a economisa den diferente ministerio y tambe A wak gastunan ku pa motibu di e situashon ku nos ta den aki, nos no ta mira ku nan tin ku sigui. Ke men di ku ta gastunan ku tabata presupuestá, manera biahenan i otronan ku a keda identifiká pa tur ministeri all across the board, ku esakinan tambe a saka e ora ei for di e presupuesto. Esei en general, pero un bia mas mi ta kere mi ke duna Tòg e espasio na Minister di Financiën ora esaki keda entregá na Parlamento pa e por duna mas informashon riba e kambio di presupuesto aki. Danki Minister Rhuggenaath. Pa e siguiente pregunta nos ta bay habi konekshon ku señor Yves Cooper. Señor Cooper, bo ta skucha mi? Sí, mi ta skuchando. Mi pregunta ta pa Minpres. Minpres, bosnan a yega na un palabrashon kua number di outo, kua plachi di number por hiba yu skol djaluna awor? Cooper, señor Prome Minister. Bon, akinan laga mi amplia pasobra si nos papia di djaluna awor, skol no ta habri djaluna awor. Si ta asina ei ku nos lo bai dediká un seshon di informashon tambe dediká na e parti di enseñansa i anunsionan ku nos a hasi resientemente. En breve ta asina ku mirando e prioridat ku nos a haña tambe di Direktivanan di skol ku Alma a reuní ayera kuné atrobe i tambe vèlt ke men di kabesnan di skol, rèktornan etsetera ku ta tin un prioridat pa duna na èksamenklassen. Dikon? Pasobra tin muchanan òf nos alumnonan ku ainda mester tuma e èksamen ke men di e schoolexamen Local, ke men no esun sentral ku bo bisa no a kontinuá e eksamen lokal. Esaki mester wòrdu afgenomen ainda i tambe mester duna posibilidat pa herkansing etsetera pa asina por sigurá ku e alumnonan di eksamenklasenan por kaba nan preparashon pa nan por sigui bai skol avansá i risibí nan diploma. Ke men di esei Ya kaba ta tin kombersashonnan andando i ta tin preparashonnan ku diferente skolnan a bin ta hasi pa por duna e posibilidat pa e alumnonan aki por kaba bo por bisa nan nan preparashon sekundario, risibí nan diploma i pa sigui skol avansá. I pa esei naturalmente ta bai tin diferente bo por bisa tin sufisiente espasio pa apliká social distancing etcetera. Lokual tambe nos a anunsiá ta ku lo bai wak kon pa start e skolnan di fundeshi, mirando esei ta riba e indikashon médiko ku muchanan di te ku aña di diesdos aña no bo por bisa òf tin ménos risiko òf práktikamente no tin riesgo pa kontinimashon. Esei no ta kita ku bida di nos muchanan i esnan ku ku ta laborá den e sektor no ta importante. Al kontrario, i ta p'esei nos a bisa ku ta bai tuma e próksimo tres simannan pa prepará esaki bon pa e lokual ta e parti operashonal, logístika, inkluso e plachi di dia ei ku bo ta menshoná, Yves, pa asina nos por duna klaridat tambe kon e ta bai funshoná. Por ehèmpel, e rooster ku kada skol ta bai stipulá Kon esaki ta bai ta pa kada skol? Kiko esaki ta nifiká pa transporte públiko? Kiko esaki ta nifiká pa kon mayornan lo por hiba nan muchanan skol, riba kua dia, etcetera. Esei den kumienso di otro siman nos lo bai sinta ku tur e disiplinanan, inkluso GMN, e tim di esi, inkluso KPC, etcetera, pa duna un ehèmpel, pa nos kòver tur e áreanan aki. E parti higiena na skol tambe pa nos ta bon prepará i pa nos sigurá ku ora start ku enseñansa fundeshi nos por garantisá ku mas tantu posibel ta tuma tur prekoushonnan pa bo bisa tin higiena in place, tin social distancing in place i tambe e parti edukativo. Kaminda nos ta probechá di hecho ku skol ta kuminsá òf sigui, pasobra skol a sigui, no konsistentemente pero kuminsá den den klas, kaminda por eduká tambe nos muchanan riba e práktikanan ku nos tin ku kontinuá kuné pa lokual ta higiena i mantené e distansha sosial. Mi ke probechá pa e pregunta ku bo a hasi tambe is pa kontestá e parti aki tambe di e parti di enseñansa pre-eskolar òf opvang. Dikon un bia mas riba indikashon ku ta tin ku bo bisa muchanan di edat chikitu no tin riesgo pa lokual ta spreading kontaminashon di coronavirus, naturalmente manteniendo tur e práktikanan di higiena etcetera. Pero tambe un otro petishon ku ta bini mirando ku nos ta bai habiendo nos ekonomia, hendenan ku tin ku bai trabou i regresá nan trabou bèk tambe tin nesesidat pa opvang. Anto akinan ya kaba ta tin preparashonnan andando, kaminda tin sentronan bo por bisa di edukashon formashon preeskolar i tambe opvang ku a base di e protokòl ku a risibí awor aki di GMN Por bo bisa konfirmá ku nan tin esakinan in place pa nan por risibí i mayornan por trese e ora ei nan yunan i nan pa opvang esaki i mi tin bisa ku nan tambe tin ku pidi e eksonerashonnan ku nos a menshoná pa e otro empresanan. Lo sigui duna informashon riba esaki pero nos a mira ku esaki uno ta posibel i dos e ta importante tambe segun nos ta bai habri nos ekonomia Pa muchanan y nos ta spera cu nos ta alcansa e e fecha di cuater di mei ainda. Tin un retraso chikito pa e protocol cu nos tin cu bay na operacionalisa, pero loke nos tin wak ta cu e centronan di opvang ey cu ta cla, esey por habri y mayornan por hiba nan yunan. Locual mi por menciona acerca tambe cu ta trahando riba un team di inspeccion pa locual ta higiena cu Banda di skolnan ku ta tin nan propio responsabilidat, lo pasa tambe i bo por busa duna un siguransa ku e praktikanan i medidanan di higiena etc. Tambe ta na lugá na e diferente sitionan. Djis pa duna bo bisa un indikashon, pero den e siman ku ta bini nos lo bai dediká un seshon spesial dediká na enseñansa. Danki Prome Minister. Señor Cooper, bo siguiente pregunta. Señor Figueroa, mi no a haña e kontesta riba kua plachi number por kore pa djaluna hiba e yunan skol pre-eskolar. Nos a splika señor Cooper ta ku esakinan netamente nos ta organisando reunionnan pa bai wak kon e medidanan ku a tuma, inkluso plachi di number, kon esaki ta bai kuadra ku e rooster i programanan ku ta bai tin pa habri skolnan I, manera nos a bisa, otro siman tambe nos lo bai duna anunsionan den kuadro di e toka di keda, toke de keda den dia, ke men di e keda kas, plachi number en general tambe, i nos ta antisipá ku esaki por bini huntu. Ke men mi ke pidi indulgensia pa ora nos tin esaki kla, nos por informá komunidat i mayornan ta kon ta bai atendé ku e plachi di number en konekshon ku sentronan di opvang i tambe Aki un par di siman ora habri skolnan. Danki señor Minister. Señor Cooper, awor si bo siguiente pregunta. Si, pa señora Minister Jesus Leito. Señora, tin manera un preocupacion tocante avionnan cu ta bahando na aeropuerto for di Hulanda. Bo por a duna un indicacion cuanto avion ta bahando pa siman, anto ta ken tendenan cu ta biniendo? Bai yega y splica diferente bia caba, pero aparentemente e scenario ta cambia cada bia, anto e preocupacion bou di hopi hende ta keda. Cuanto bia pa siman tin un avion ta baha fo'i Hulanda, anto ta ken ta bini cu e avionnan fo'i Hulanda? Danki, señor Cooper. Esaki tabata nos ultimo pregunta tambe pawe. Señora Minister, por favor. Sí, mi por contest'é hopi cortico. Ta bini dos avion for di Hulanda djamars i djabièrnè. Anto esun ku ta bin djamars ta bai bèk ku pasahero djarason i esun ku ta bin djabièrnè ta bai bèk ku pasahero djasabra. Loke esnan ku ta bini ta manera nos a indiká kaba. E hendenan ku ta bini ta esnan ku tin un eksonerashon, ke men di tin un pèrmit di parti di gobièrnu di Kòrsou pa motibu ku nan tin un òf otro funshon di importansia pa gobernashon pa nan por drenta. Anto nos tin ku bisa ku pa loke ta trata binimentu di Kòrsou ta hopi Tiki hende ta biniendo a base di e permitnan aki, anto ora di sali tur hende por sali, anto eseinan ta un tiki mas tantu, ta mas o menos shen pa 150 hende ta bai bek. Dus esei ta e situashon na e momento aki. Danki señora Minister, y di e forma aki nos yega na final di nos rueda di prensa di Conseho di Minister di awe. Pero prome cu nos clausurele, mi ke toch pasa palabra pa señor Prome Minister pa un ultimo palabra. Señor Prome Minister. Sí, danki un bia mas atrobe pa elaborá un tiki riba e pregunta di señor Cooper awor ei. Bèrdat e parti di plachi number si ta asina ei ku mayornan ku tin ku bai trabou, por ehèmpel, ku tin eksonerashon, ku tin ku bai hiba yu opvang, eseinan naturalmente por subi kaya i bo bisa hiba nan yunan Opvang. Djis pa un detaye, pero nos lo sigui duna informacion den transcurso di di siman y naturalmente riba e dia di plachi di dia tambe. Tambe riba e dia nei ya caba por cuminsa hiba yunan centronan di opvang y formacion pre-escolar. Mi kier a tuma e oportunidad aki tambe pa felicita nos muchanan, nos muchanan di grupo ocho cu a haña nan resultado y cu awor aki ta sigui pa enseñansa secundario. Nos ta sumamente orguyoso di bosnan, a pesar di circunstanciasnan, a pesar di cu hopi di boso mester a sigui bo bisa bosan huiswerk, bosan cursonan via di Zoom, etcetera. Ku sosten di bo mayor, boso mayornan i naturalmente dosentenan, mi ta kere ku nos por bati man, felisitá bosan i deseá bosan hopi hopi éksito pa e siguiente etapa di bosan preparashon i formashon. Manera nan ta bisa ántes, ga zo door. Mi ker a klausurá yamando danki pa e atenshon i tambe kòrda ku nos ta den un fase di de-eskalashon paso a paso. Nos a logra hopi. I apesar di a logra hopi, falta ainda un kaminda di kana, pero poko poko nos lo yega sigur sigur. Pasa un bon tardi. Danki señor Prome Minister, pero danki tambe na nos Minister di Tráfiko, Transporte i Desaroyo Urbano, señora Jesus Leito, i tambe danki na Dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. Promé ku nos klausurá mi ke kòrda tur hende un biaha mas ku si bo tin difikultat pa manda un mensahe di teksto, bo por semper yama 93 20. Aki nana nan lo pone bo den e direkshon korekto pa tur bo preguntanan relashoná ku desaroyonan rondó di coronavirus. Tambe mi ke pidi tur hende pa sigui nos riba e página di wèp www.gobierno.cw pero tambe nos Facebook página Gobièrnu di Kòrsou. Tambe bo por subscribí na nos plataforma di Facebook 5640440, kaminda lo bo risibí tur informashon den momento ku esakinan wòrdu hasi disponibel for di e fuente ofisial. Pa por último mi ke kòrda tur hende ku si bo por ta mira hende aglomerá pafó durante di e periodo aki, lokual ku no ta permití, por fabor tuma kontakto ku 917. Polis lo aktua rápidamente, esaki ta pa nos tur su bienestar. Ndres ta mi nada mas invita bosonan pa bolbe sigui nos mañan Dios ke, den mesun horario, esta mitad di 12 di merdia. Pasa un bon dia.